Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Туслӑхпа пӗрлӗх уявӗ Чӑваш Ен Пӗтӗм тӗнчери балет фестивальне хатӗрленет. Ҫанталӑк ӑшӑтать, ҫул сарма юрать. Чӑваш Енре пахалӑхлӑ та хӑрушсӑр ҫулсем программа малалла тӑсӑлать. Эпир Яковлевӑн мӑнукӗсем пултарулӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче пулчӗ. Ӑна Мускаври Кремль керменӗнче ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин ирттерчӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тӗп ыйту Раҫҫей регионӗсен аталанӑвӗн тӗп ҫул-йӗрне палӑртса вӗсен тупӑшулӑхне ӳстересси. Ҫӗршыв ертӳҫи кашни тӑрӑхрах конкуренци пулмаллине палӑртрӗ. Патшалӑх корпорацисем пуҫ пулса тӑракан нумай ӗҫ-хӗлте усламҫӑсен те хевти ҫитнӗ пулӗччӗ. Тупӑшулӑха аталантарас тесе 3 ҫул каялла ятарлӑ стандарт ҫирӗплетнӗ. Анчах хальлӗхе вӑл туллин ӗҫлесе кайманнине палӑртрӗ Владимир Путин. Ларура сӑмах калакансем ҫул-йӗрсене тирпейлесе тӑрассинче, ҫурт-йӗр ҫӗклессинче, халӑха йӑла ыйтӑвӗсемпе тивӗҫтерессинче усламҫӑсен тӳпи малашне пысӑкрах пулмаллине каларӗҫ. Шупашкарта иртнӗ ҫул 29 ҫухрӑм ҫул-йӗр сарнӑ, 5 вырӑнта ҫул хӗресленӗвне хӑтланӑ. Халӑха турттаракан транспорта кӗрсе тухмалли ултӑ лаптӑка тирпейленӗ. 62 асӑрхаттару палли вырнаҫтарнӑ, пурӗ 700 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ. Шӗкӗр хулара хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем сарма пӗлтӗрхинчен кая мар 752 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫак нухратпа 33 вырӑнти ҫул-йӗре юсамалла. Яланхиллех пурнӑҫланӑ ӗҫсене ятарлӑ лабораторисӗр пуҫне яваплӑ тӳре-шара та, халӑх та хаклама пултарать. Ҫитменнине тата тӗрӗслев витӗр ӑнӑҫлӑ тухнӑ ҫул-йӗр ултӑ ҫултан юрӑхсӑра тухрӗ пулсан ӑна саракансене кӑлтӑксене тӳрлетме яваплаҫҫӗ. Иртен-ҫӳрене чӑрмантарасран вара ӗҫсен ытларах пайне каҫхи вӑхӑтра тума палӑртнӑ. Ку ҫулталӑк ачасемпе ҫыхӑннӑ синкерлӗхсенчен пуҫланчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнчи ҫӳп-ҫап тирпейленӗ вырӑнта ача виллине тупнӑччӗ. Нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче вара Шупашкарти Энгельс урамӗнчи тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачана ҫӳп-ҫап контейнерӗнче асӑрханӑ. Иккӗмӗш хурлӑ пулӑм уҫӑмланса пырать. Сӑпка вырӑнне ҫӳп-ҫап шӑтӑкне ӑсаннӑ ачана Энгельс урамӗнчи 17 19 ҫуртсен картишӗнче тупнӑччӗ. 20 градус сивӗ пулнине кура мар ҫут тӗнчене килнӗ пепкине пӑрахнӑ ача амӑшне ҫав кунах шыраса тупнӑ. Ун тӗлӗшпе пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. Шупашкарти 33-ри хӗрарӑм тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе пӗтернӗ. Следстви шухӑшӗпе, хӗрарӑм ача кӗтнине никама та пӗлтермен. Вӑл ачана ирхи ултӑ сехетре ҫуратнӑ та контейнера тухса пӑрахнӑ. Урамра 20 градус сивӗ пулнине пӑхмасӑр ачана чӳркесе контейнера тухса хунӑ. Айӑпланакан палӑртнӑ хыҫҫӑн уголовлӑ ӗҫе Шупашкарти Ленин район судне ярса панӑ. Кун пек тӗслӗхсенче суд айӑплӑ ҫынна 5 ҫул хупмалла тесе йышӑнма пултарать. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларас енӗпе пысӑк ӗҫсем тунӑ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитет. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа республикӑри шкул тулашӗнчи ӗҫсен Еткер центрпа Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ Эпир Яковлевӑн мӑнукӗсем ятпа пултарулӑх конкурсӗ ирттерчӗ. Конкурса хутшӑнакан ӗҫсене тӳресем ҫак кунсенче пӑхса тухаҫҫӗ. Пӗрремӗш хут иртет Эпир Яковлевӑн мӑнукӗсем пултарулӑх конкурсӗ. Унта 7 ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи ҫамрӑксем хутшӑннӑ. Тӳресем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсене фестивале чылай ярса панӑ. Вӗсен шучӗ 400-тен те иртнӗ. Ҫапла кашни ӗҫе тишкерсе сӑвӑсемпе хайлавсене тӑватӑ номинаципе хаклаҫҫӗ. Кунта манӑн сӑмах, Яковлев сӑмахӗ, Яковлева халалланӑ сӑвӑсем тата чӗрӗ сӑмах кӗрет. Ҫак тӑватҫӗре яхӑн ӗҫрен чи нумай ӗҫсем чӗрӗ сӑмах номинацинче хутшӑнчӗҫ. Ачасем Иван Яковлевич Яковлевӑн проза хайлавӗсене вуласа параҫҫӗ. Кунта эпир ытларах тӗрӗсленӗ чухне ачасем мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вуланине, вӗсем ҫак геройсен чунне курма пултарнине сисӗнет. Ачасем чӑнах та питӗ хастар пулни сисӗнет. Ачисем кӑна мар, вӗрентекенсем те ачасемпе питӗ тӑрӑшса, чуна парса ӗҫлени сисӗнчӗ. Конкурсӑн суйлав тапхӑрӗ ҫитес эрнере вӗҫленет. Ун пӗтӗмлетӗвӗсемпе ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Эткер сайтӗнче паллашма пулать. Фестиваль ҫӗнтерӳҫисене вара ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кунӗнче чыслӗҫ. Тӑван чӗлхе халӑхӑн аваллӑхӗ, сумлӑ та телейлӗ малашлӑхӗ тенӗ Геннадий Волков академик. Чӗлхе мӗн авалтан ҫынсене юрӑ-кӗвӗ, ташӑ-ҫемӗ, йӑла-йӗрке урлӑ пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма пулӑшса пынӑ. Халӗ те ҫавӑн пекех. Ача пахчинче-и, шкулта-и, урамра-и, ӗҫре-и ҫак ҫепӗҫ те илемлӗ чӗлхепе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫни илтӗнет пулсан чӑваш халӑхӗ пурӑнать. Ҫакна шута илсе муркашсем хӑйсен пепкисене ача пахчинченех тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Вӗсен паха опычӗпе Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем паллашрӗҫ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче хӑвна чӑн-чӑн ҫын пек туйса пурӑнас тесен атте-анне панӑ чӗлхене манмалла мар. Тӗрӗс те сӑпайлӑ калаҫса ун шайне ҫӳле ҫӗклемелле, ӑна куҫ шӑрҫи пек упрамалла, теҫҫӗ путене ача пахчинче ӗҫлекенсем. Кунта ҫӳрекен шӑпӑрлансем тӑван чӗлхене чунтан юратаҫҫӗ, ӑна упрама сӑмах параҫҫӗ. Садикре тавра пӗлӳ музейӗ ӗҫлет, тӗрлӗ кружок уҫнӑ. Пур ҫӗрте те чӑвашлӑх сӗмӗ хуҫаланать. Воспитательсем кунта пирӗн нумай ҫул хушши ӗҫлетчӗ. Ҫав воспитательсем вӗсем уже пӗлсе ҫитнӗ ачасене ҫак чӑвашлӑхпа вӗрентмешкӗн хӑйсен хӑйсем сценарисем йӗркеленӗ чӑвашла ҫырса чӑваш уявӗсене йӗркеленӗ ҫырса вӗсем ҫав уявсемпеле ҫав сценарисемпеле чӑвашлӑхпа паллаштараҫҫӗ. Пирӗн тата ӗҫлес килет, тата кӑмӑл ҫӗкленсе пырать пирӗн ҫак енпе ӗҫлемешкӗн. Халь ӗнтӗ эпӗ ӗнтӗ хам малашлӑхра тата ҫӗнӗ тӗллевсем лартса воспитательсене тата активлӑрах ӗҫлеме хистесшӗн. Чӑвашлӑха аталантарас тесе кашни ача садӗнчех ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр ача сачӗ те юлмасть айккинче. Ну, вырӑсларах калаҫнӑ май ӗнтӗ ытларах ӗҫлеме тивет ҫак садиксенче тен, ашшӗ-амӑшӗсемпе ӗҫлеме тивет. Пӗр-пӗрин опычӗпе паллашни те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗр-пӗринпе хутшӑнса воспитательсем калаҫса ҫак ӗҫе мӗнле туса пырассине килӗштерсе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ачасем пирӗн малашлӑх. Ҫакна Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ахальтен мар пӗчӗккисене ҫеҫ мар, аслисене те тӑван чӗлхене хисеплеме вӗрентес, унпа мӑнаҫланма хавхалантарас тесе тӗрлӗ уявсем йӗркелеҫҫӗ. Республикӑри ача пахчисемпе шкулсенче час-часах пулаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине аталанма пулӑшакансене хавхалантарма майсем шыраҫҫӗ. Пирӗн районсенче уйрӑмсем пур. Ҫак уйрӑмсем ӗҫленипе эпир ҫавӑн пек район тӑрӑх та ҫӳретпӗр, регионсем тӑрӑх та ҫӳретпӗр. Чӑнах та ҫавӑн тӗшшисене эпир паян курса пыратпӑр. Районсем ӗҫлеҫҫӗ, регионсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав хушӑрах эпир нумай ӗҫсем туса иртнӗ ҫулта эпир пысӑк грант президент грантне выляса илтӗмӗр. Вӑл пире, паллах ӗнтӗ, май парать ҫавӑн пек нумай ҫӳреме районсем тӑрӑх пирӗн ентешсем патне тав сӑмахӗ калас килет Чӑваш наци телевиденине. Ҫавӑн пекех вӗсем пирпе пӗрле ҫӳреҫҫӗ, вӗсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак чӑваш туйӑмӗ вӑл кашни ҫын патне ҫитессе эпир шанатпӑр ӗнтӗ. Путене ача пахчин ӗҫӗ-хӗлӗпе поэтсемпе писательсем те паллашрӗҫ. Тӑван чӗлхемӗрӗн пурнӑҫри вырӑнӗпе пӗлтерӗшӗ ҫинчен тухса калаҫнӑ май тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ вӗсем. Кирлӗ пулсан пархатарлӑ ӗҫре яланах пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Зоя Яковлева. 22 ҫул каялла республикӑн культура пурнӑҫӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв пулса иртнӗ. Шупашкарта пӗтӗм тӗнчери пӗрремӗш балет фестивалӗ уҫӑлнӑ. Ҫавӑнпа пӗр сиктермесӗр кашни ҫулах ҫӗршыври тата чикӗ лешӗнчи пултаруллӑ артистсем килеҫҫӗ. Чӑваш Ене кӑҫалхи фестивале камсем хутшӑнаҫҫӗ, хальхинче вӗсем куракана мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарӗҫ, ыйтусене фестивале йӗркелекенсем уҫӑмлатрӗҫ. Чӑваш сцени ҫине кӑҫал та тӗнчипе палӑрнӑ чылай артист тухӗ. Кӑҫал вӑл ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пуҫланса 22-мӗшӗччен иртӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв премьерӑпа уҫӑлӗ. Хальхинче сцена ҫине Петипа гала спектакле пӗрремӗш хут кӑларӗҫ. Пысӑк театр солисчӗсем Жизель, Пермь артисчӗсем Ромео тата Джульетта, Мускаври академи театрӗ Сӑваплӑ ҫуркунне тата Ирӗклӗ кайӑк спектакльсемпе паллаштарӗҫ. Ҫамрӑк куракансем пирки те манман. Хачатурян ҫавӑн пекех Прокопьев балечӗ асамлӑ икӗ юмах хатӗрленӗ. Вӗсене ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче тата 21-мӗшӗнче кӑтартӗҫ. Ташӑ ӑстисен уявӗ гала-концертпа вӗҫленӗ. Унта Мариинский, Михайловский, Кремль балечӗ, Мускаври музыка театрӗсен артисчӗсем, унсӑр пуҫне Франци, Япони, Узбекистан балет ҫӑлтӑрӗсем те хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Шупашкар хоккей ушкӑнӗ ҫӗршывӑн аслӑ лигин юлашки тапхӑрне тухрӗ. Ӗнер Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче пирӗн паттӑрсем Ростов ушкӑнпа вӑй виҫсе пӗлтӗрхи чемпионсене хыҫа хӑварчӗҫ. Ҫивӗч кӗрешӗве 5000-е яхӑн куракан сӑнарӗ. Шупашкарти пӑр керменӗнче хоккеистсем час-часах ӑмӑртаҫҫӗ. Анчах ҫакӑн чухлӗ ҫын килнине халиччен палӑртман. Шупашкар ушкӑн хӑйне хастар кӑтартма, куракансен шанӑҫне тӳрре кӑларма тӑрӑшрӗ. Вӑййӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ шупашкарсемшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Вӗсем тапхӑр пуҫламӑшӗнчех пӗрремӗш шайбӑна ҫапса кӗртрӗҫ. Анчах малалла хӑнасем пуҫарулӑха хӑйӗн аллисене илчӗҫ. Денис Матошин вара пирӗн хапхана шанчӑклӑ сыхларӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта Ростовран килнӗ хоккеистсем ҫапах та шута танлаштарма пултарчӗҫ. Тепӗр икӗ минутран вӑйӑ шучӗ каллех улшӑнчӗ. Шупашкар паттӑрӗ Владислав Волков Шупашкар аренӑна килнӗ ентешсене тепӗр шайбӑпа савӑнтарчӗ. Ҫапла вара вӑйӑ 2-1 шутпа вӗҫленчӗ. Шупашкар ушкӑн ҫурма финалта тӑватӑ хутчен ҫӗнтерсе юлашки тапхӑра тухрӗ. Финалта пирӗн паттӑрсем Тамбов е Мордови ушкӑнсемпе тупӑшӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла ҫыхӑну тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен. Ҫывӑх ҫынсемпе калаҫма, ҫул ҫинчи фильм пӑхма, почтӑри ҫырӑва йышӑнма е Инстаграма селфи сӑнӳкерчӗк кӑларма. Смартфонсӑр паянхи кун пӗр утӑм та тума ҫук. Ҫыхӑну пурне те кирлӗ. Ҫав вӑхӑтрах кашни ҫын вӑл перекетлӗ пултӑр тесе тӑрӑшать. Телефонпа нумай калаҫакансем пысӑк хутаҫлӑ минутсем суйласа илеҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе видеоблогерсене пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кирлӗ. Даниил студент та ытти яшсемпе хӗрсем пекех пушӑ вӑхӑтне интернет уҫлӑхӗнче ирттерет. Я на инъязе учусь. Мне Эпӗ ют чӗлхесен факультетӗнче вӗренетӗп, сӑмахсене интернетра куҫаратӑп. Унсӑр пуҫне Ютубра видеороликсем пӑхатӑп, футбол матчсене пӑхатӑп. Хӑш чухне трафик пӗтсе ларни те пулать. Малашне вара каччӑн кунашкал чӑрмав пулмӗ. Теле2 компани тарифсене улӑштарать. Халӗ ӑна кашнийӗ хӑйне кирлӗ пек йӗркелеме пултарать. Ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма пуҫлас тесен харпӑр хӑйӗн онлайн-пӳлӗмне кӗмелле. Паллах, сире ҫыхӑну салонӗнче те пулӑшма хатӗр. Кунта хӑвӑра уйӑхра миҫе минут, СМС-ҫыру тата интернет уҫлӑхӗнчен мӗн чухлӗ хыпар-хӑнар уҫласа илессине те палӑртма пултаратӑр. Добавил себе гигабайтов. Хама валли гигабайтсем хушрӑм. Футбол матчсене мӗн чухлӗ кирлӗ ҫавӑн чухлӗ пӑхма пултаратӑп. Унсӑр пуҫне хам валли вӗҫленме YouTube каналӗ уҫрӑм. Уйӑхра 150 тенкӗ тӳлесе эпӗ YouTubeра талӑкӗпех видеороликсем пӑхма пултаратӑп. Питӗ лайӑх функци, мана килӗшет. Мы считаем, что возможно... Хӑйсем тӗллӗн тарифа улӑштарасси ҫынсене килӗшнӗ. Ку меллӗ. Абонент ку е вӑл пулӑшӑва хӑйне кирлӗ калӑпӑшпа илме пултарать. Ҫавна май хӑй мӗн суйласа илнине тӳлет. Унсӑр пуҫне усӑ курман минутсемпе ҫырусене тепӗр уйӑха куҫарма май пур. Минутсене вара гигабайтсемпе те улӑштараҫҫӗ. Ку ӗнтӗ Теле2 шанчӑклӑ мобильлӗ ҫыхӑну пулнине тепӗр хут ҫирӗплетет. Шывпа, ҫутӑпа, ӑшӑпа тивӗҫтернӗ те тӳлев хутӗнче пӗр-пӗр лавкка е банк сӗнӗвӗсем хушса ҫырнӑ. Ҫынсенче ыйтмасӑрах, тумасӑрах. Нумай хваттерлӗ ҫурт-йӗрте пурӑнакансем ҫакнашкал лару-тӑрӑва кулленех курса тӑраҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк ырлӑхне тӗпелех илсе ҫитернӗшӗн тӳлеме хатӗр те, куҫа тӑрӑнакан кирлӗ-кирлӗ мар хыпаршӑн кӑмӑла пӑсас килмест текенсем нумайланнӑ. Установлено, что не допускается. Ҫӗртмен виҫҫӗмӗшӗнчен вӑя кӗрекен саккунпа квитанцисенче реклама тавраш пулмалла мар. Социаллӑ тата халӑха пӗлтерӗшлӗ те кирлӗ хыпар кӑна вырнаҫтарма юрать. Ҫурт-йӗр, тимӗр урхамах е урӑх пурлӑх сутакансен илнӗ тупӑш пирки налук ӗҫченӗсем пӗлтерме манмалла мар. Ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен иртнӗ ҫулхи пайта пирки налук инспекцине каймасӑрах хыпарлама пулать. Декларацию можно... Налук хывакансен деклараци ятлӑ программи пур. Вӑл хӑех камӑн мӗн чухлӗ тӳлемеллине шутласа парать. Унсӑр пуҫне патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗ урлӑ та саплашма май пур. Патшалӑх та парӑмра юлмӗ. Раҫҫей Президенчӗ анчахрах алӑ пусса ҫирӗплетнӗ саккун тӑрӑх ӗҫлесе илнӗ укҫа пурӑнма та ҫитмелле. Ун валли ҫӗршывра тӳлекен чи пӗчӗк шалу виҫине пысӑклатаҫҫӗ. Унччен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе 9489 тенкӗ пулнӑ пулсан, ҫу уйӑхӗнчен вӑл 11 163 тенкӗпе танлашӗ. Тем самым величина МРОТ будет... Каласа хӑвармалла, малашне чи пӗчӗк ӗҫ укҫине пӗлтӗрхи пӗрремӗш ҫур ҫулта пурӑнма май панӑ чи пӗчӗк виҫепе хаклӗҫ.